Do what I do! I do, I do! Do what I do! I do, I do! I can use the heart by finding sensitive things like a snare and a trap and riport it. I do this! I do this! And I do this! And I do this! Fermare il declino delle specie e animali e incoraggiare i giovani ad impegnarsi in questa battaglia. Oggi è la giornata mondiale della natura selvaggia, indetta dall'ONU. I do this! And I do this! Hi, my name is John Banda. I can heal this word by reading the example we should protect the Kalango and teach our children to protect the animals. I do this! I do this! And I do this! And I do this! L'edizione 2017 accende riflettori sull'impegno delle giovani generazioni per la tutela della natura. Quasi un quarto della popolazione mondiale ricorda l'ONU ha infatti tra 10 e 24 anni e il destino di flora e fauna selvatica è nelle loro mani. I do this! I do this! I do this! I do this! And I do this! And I do this! Whatever I did in conservation, I share those stories to other people so that they share stories, they share stories, they share stories, they share stories, and we are like ripples. Quindi!